Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bamma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, zedún Bormár bútore baáre rifuji kemot asó, Aikkafor IDP kemot asó, Zero Line-ot asó, Bangladecór rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí aré The Voice of Rohingya TV torfóttu añí onorár bái Nul Amin aijja 2019 Disemboror 29 tarík kissú hóbor loi ailám. Foóila hóbor óilde ki buli hoilé, añára Ruáingga baf báiyain ókkol decór bútore baáre onorá beggún zano. Ziyán niki Gembiyaye 57tán musúlman decór áçattú tíyaiyaré, ar dháuttu Kanada de Netalengor saputor zoriya yó sára duniyar decót adde duniyar manúic beggúnor saputor zoriya e Ruáingga iíne insáf fafán. 2017 mazé Ruáinggaré Borma militari adde Aung San Suu Kyi asúr ali miliyaré jenosaid goijjé dé, yíanor insáf faibolla ziyán niki ICJ mazé mokoddima dakél gorí diyé, yíanor mazé ziyán niki Ruáinggaré jenosaid goijjé, hoddúr goijjé, keéngorí goijjé, yíanor babote Gembiyar ukile sáf sáf hoói baade, ar Bormar ukilottú yíanoré cepiya goijjé, ar Gembiyar zibá niki asé Abu Bokkor, Gembiyar boro uggúa adalator boro, Gembiyar uggúa céneji, ar Gembiyar uggúa tarátugí íbaye añára Ruáinggalla buli zeddúr kucíc gorí fare, dur sóiccaire aníyare diyé. Ar yían 11 taríkor mazé Aung San Suu Kyi-ye ziyán hoón asé yían hoói, añára 12 taríkor mazé Aung San Suu Kyi-ye hoódde añára Ruáinggaré añára jenosaid nogorí, Ruáinggaré añára zeddúr nemne cíngling gorá foredde ottór mazé zeddúr ítararé gorón asé, tuáñra bicí maijjé de yían sóiyi, bicí zulúm goijjé de yían sóiyi, mogor ziyán goijjé yían jenosaid, jenosaid goijjé de dun nogorí, en hoiyaré. Ar duniyar adalottú, ICJ-ttú jenosaidor mokoddimagán, jenosaid goijjé de yíanor uore honó mokoddima nosolaibálla buli yían kensel gorí dibálla hoói baade yó. Ar jenosaid goijjé de yían sóiyi, jenosaid goijjé de yían óine noó, yían mamela noóibar age ar ekkán grafted sumprec ekkán Bormattú diya foribó, Ruáinggaré asé de ere bútore, decór bútore ítaré kessú gorí nofaribálla. Yíano peca goríbálla buliyaré. Mani ICJ mazé ziyán Bormar hélaf Gembiyaye diyé mokoddima ekkán completely zero mazé nizeyaré hótom gorí dibálla buliyaré. Yían Aung San Suu Kyi-ye hoóiyaré Bormat aáigiyé goi. Bormat aái baade Bormar mazé zedún niki manúic asé beggún acá gorí roiyé. Aung San Suu Kyi ziyán niki ICJ mazé hotá hoiyé, Aung San Suu Kyi-r uore, Bormar militarir uore ziyán niki mokoddima mani tulí diya ICJ, Ruáinggaré 2017 mazé Bormar militari adde Aung San Suu Kyi jenosaid goijjé yíanor babote. Aung San Suu Kyi óite Bormar aró manúic ókkol aijja foijjonto uán babe de añára zittum. Aung San Suu Kyi hoiyé de yían óibo. Yíanoré acá gorí boóre ek hotá. Mogor sára duniyar mazé zedún ukil ókkol asé boro boro, ar zedún niki mani International Court of Justice mazé boro boro ham goijjé de tará asé uki judge ókkol, official baidi tará eén kemmen gorí ondila hoódde, yían mokoddima cúru gorá zaibo, yíanor mazé zitibo yó Gembiya, Borma militari adde Bormar hókumotor uore apeden diya zaibo. Yían ziyóttor mazé duniyai kemmen goré toó Bormar maincé uán nobuzé de ki, añára ere hoittum, añárar ziín niki militari boro asé, asúra saira NLD asúra, ziíne miliyaré militari loi Ruáinggaré 2017 mazé jenosaid goijjé, íin beggún lasor mazé goli zaibou goi de yían ítara nobáfi, añára zittum, añára zittum, añára zittum hoóiyaré aijjó báfar mazé asé. Ek hotá yían. Ar ek hotá, 2020 mazé elekcon aizar goi. 2020 mazé elekcon aiyér de ere, de ehón saite gile 2010 ottú loti 2015 mazé zibá keéngariye ziti baade Tin Singe hókumot goijjé, íba mazé boóut torki gorí faijjé hoór. Mogor 2015 mazé Aung San Suu Kyi r NLD zitiyaré 2020 foijjonto honó ekkán mani torki gorí no fare buli hoór, ar keéngori party loi, akra party ókkol zedún niki asé, íin loiyaré NLD loi honó ekkán sásumiyo no raké buli hoór, ar 2020 or e bosór, last or bosór, NLD r hókumotor last bosór, e 2020 or mazé ehón Bormar amodoniré sáise gorí saádde eçé, Bormar hodún income óiye, hodún luksan óiye, sáise gorí saádde eçé, oinno bosórottú aró mani 6% foijjonto Bormar sipore cásong ói giyé de yián, Bormar income cásong ói giyé de yián dahá giyé buli hoór. Ar NLD ye kessú gorí no fare buli hoór 5 bosóror bútore. Ziyán niki ítara ekkán age háwa háwa age gal maijjíl NLD ye, tamada Aung San Suu Kyi óibo, 2008 akege óbudere ponsong goijjum, 59 salungore ponsong goijjum, íin kessú gorí no fare. Kessú gorí no faronor zoriya ehón báfedde 2020 zibá election óibo, íbar mazé noóile military zitibo, keéngori zitibo, keéngorittu 20 party asé, íin zitile keéngori zitibo, noóile NLD zitibo. NLD zitile yó Bormar hálot hóraf ói zaibogói. Ehóno 2020 or mazé yó Bormar zibá amodoni asé, íba cótkora 6 tiya ne 7 tiya homi giyé buli hoódde fúna zar. Toi há, keéngori faile yó Bormar hálot hóraf ói zaibogói, NLD faile yó Bormar hálot hóraf ói zaibogói. E ekkán mosola, diyán mosola. Foóila ekkán mosola ICJ ye gal á gorí roiyé, Bormar military adde Aung San Suu Kyi re háiballa. Ekkán musibot, ar ekkán musibot, Bormar mazé 2010 baade yá keéngori aiyók, yá NLD aiyók, dinúa lal kuta cíyal bái Borma hótom ói zaibói dinúa ailé yián hoór. Ar ítara dinúa baade honó uggúa aibó dindilla rasta yó dehá no za. Ar ek hotá, ehón Bormar mazé zibá niki bilateral agreement goijjé hoóggua maincé, hoóggua murabbai lana kai afuya asíl miliyaré íba cancel ói giyé buli hoór. Ar uggúa NCM zibá niki lame thuku je sai ngéncere sai cócco goijjé murabbai lana kai afuya así ókkol beggún loi íba yó hoóde kamiyab no. Yá military last wokto aigiyé goi, military ottu ICJ dóribolla buliyaré yó, ICJ dóribolla buliyó hañsé aigiyé goi, 2010 election hañsé aigiyé goi, tar baade eçé murabbai, attu sabram Bormar murabbai lana kai tare sa afuya así ókkole yó maribálla Bormare ready ói giyé goi. Ar hotá buzí dongor mazé zibá niki NLD r main manúic accíl, military tabbe, military ki ki goré ín beggún zana dito de. NLD r boro manúic zibá niki añí Aung San Suu Kyi re talking gorí, en hoil, ítare raite raite military giyé, Arakan Army dóri baade, goto 2-3 din age Arakan Army loi military loi zibá lorai óiye, lorai íbar mazé íta ottú guli gorí íte mori giyé buli. Ehón íte moijjé de yíanoré NLD beci ferecani zahér gorér. Ar zibá niki NLD r beci important manúic accíl buzí dongor mazé íba hótom ói giyé de yíanoré NLD ferecani gorér. Ar goto hailla foriyo Mytel company r manúic duwa dóri felaiyé. Asole ítara Mytel company r manúic de no, ín Borma military manúic ókkol. Borma military loiyaré mani, Borma military loiyaré, zibá niki Borma military main company, Mytel company íba, tar baade ziyóttor mazé uçá ham gorér Arkanor mazé, ítara dini zonore eçé Borma military raikké, ítara Mytel company nam diyaré ene telecommunication ham ókkol gorér de asé, mogor hoçé asé, hoçé Arakan Army asé, hoçé Arakan Army nai, hom fara mazé Arakan Army asé, ín beggún mani íte lagai de de tolla Mramra tur cokto mazé aide toma tara dui zone dóri felaiyé. Aijja Arakan Armyr boro báiye hoódde, ar Arakan Army mazé min min zedún manúic asé ítara hoódde, hoódde añáráre hone lagai de, añára sinir, Cáñge lagai douk, ya Bormaye lagai douk, ítarare hoódde Cáñge moon nodiyum, honó uggúa Mok óiyaré zodi añáráre lagai di do, añára hoddúrot así, hoddúrot nai de yían lagai di do, añárar ducmon do, Mok íbare hoódde añára Cáñge moon diyum, en hoódde nari, zeén niki buzí dongor ítara di félaiye. Uggúa Mok óiyaré, íba zodi keéngari ikká support goré do, íba NLD r ikká support goré do, ítare Bormar Arakan Army no rakíbo ar. 2020 or mazé Arakan Army akkók tulibo, foicá tulibo góre góre, duane duane, ín nodile hótara asé. Ar election óito nodibo, uán lager. Ya buzídde, practically Arkan yián Mogor hátot giyói, ar Bormar hátot nái. Añára zodi right di tákileyó Mog loi táikkun de, right nodi tákileyó Mog loi táikkun de. NVC loi, NRC loi, OBC loi, e rengeta loi, ziyán dibo douk añárare, ebbe ziyán dibo douk. Ebbe mani añárare ebbe cúnar talot dud bát douk. Ebbe naingedaro naingeda douk, ziín dibo douk, óde añára Bormar foti no táikkun, Mogor foti táikkun de, óde Moge añárare maribo. Buijjó né? Ar Bormare kiyá matiba de yián, Bormare kiyá báfiba de yián, Bormattú kuáre loiba de yián, Bormattú naingeza loiba de yián, Bormattú NVC loiba de yián, Bormaye añáre ador goríbo de yián, Bormare añáre mili táikkum de yián, Bormar mazé interview diyum de yián, Bormar maincór loi gom goijjum de yián, gom saiyum de yián, añí Bormare hoibar ar thaim nái, ín giyói, ehón ankorib Arkan yián Mogor ói zaibói, Mogor zendilla mara marer. 2020or ahér anjam yián Arkan Mogor ói zaibói, etolla Ruáingga baf báiyain ókkol, tuáñra e rasta tuwógoi, tuáñra gán tuáñra. Arkan yián age accíl de Bormar, ehón Mogor ói zaibói, ankorib bosóror bútore Mogor ói zaibói. Ar ziyán niki tuáñra dandagiri goittó sór, Bormar hókumot loi, Bormar militari yián bondo gorí félogoi, Mog loi ki gorá foribó de yián báfogoi, yián lorai goríba né naki ítarar loi reconciliation goríba, tuáñra part loibálla. Añára akuáre faileyó fiçaiyum de, akuáre no faileyó fiçaiyum de, Ruáingga dileyó fiçaiyum de, Ruáingga no dileyó fiçaiyum de, añára decór bútore. NVC loi, ya NRC loi, ya e nai enda loi, óde de Bangali nam táibo, óde bicóttu. Buijjó né? Ya ICJ ttu asylum case ekkán tuliyaré Bangladecóre diyó. Bangladecóre hoódde Ruáingga zaito hoódde ekkán deri óibo. Bormar hálot hoódde dinottú dino hóraf óibo. ICJ mazé hoódde insáf óile itaráre hoódde tulá zaibo. Arkanor mazé ar moto cák óibo. Itaráre zodi tuáñra bosócá diya do, itaráre zodi net bondó gorór do, itaráre elóm torike iskul bondó gorór do, itaráre pressure rakór do, itaráttu kissú manúic murak golibó goi. E ottór mazé tuáñra ekurollá óici dóibo, ekurollá óici dóibo, zaga yián ma kúna hána ói zaibó goi. Etolla buli Bangladecóttu Ruáinggar uore ziyán niki daba deriya no daba foribó, Ruáinggare, paiñare, akuáre, tualare, akuáre, ín diba de Ruáingga ókkolore aró sáilli zedún duniyaittú modot gorér, ínor rasta kúli diya foribó, bosócá diya ma no diya foribó. Osóde Ruáinggare pressure dile Ruáingga ín ikká ikká zailói, Bangladecór loi hótara, Bormar loi hótara, sára duniyair loi hótara. Etolla Ruáingga uggúa fúçibo ekkáli. Íba no fúçe fán, Bangladecóttu yó Ruáinggare mani ador gorá foribó, Bormattú yó ador gorá foribó. ICJ r mamela keén óso? ICJ r mamela hótom óibar age age Borma báñgi zaibó de yián tuáñra dekíba. Ruáingga báiyain ókkol, añára ar right kiyólla loiyúm, NRC kiyólla loiyúm, NVC kiyólla loiyúm, Mogé de lafólar dec yián. Bas, ekkán jinis loiyúm de yián báfogoi. Meçi hámaha loó foribó, tukura yián bóuta thaga foribó. Aijja yián hoói bondó gorí felaiyí ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.